E je cheste la storie dal cîl e de tiere, cuant che a forin creâts. Cuant che il Signôr Diu al fasè la tiere e il cîl, nol ere ancjemò nissun sterp su la tiere. E no veve ancjemò dât fûr nissune sorte di jerbe, parcè che il Signôr Diu nol veve fat plovi su la tiere, e nol jere om che al lavoràs la tiere, che al fasès vignî fûr aghe de tiere e che al bagnàs il teren dulintor. Alore il Signôr Diu al fasè il stamp dal om cu la argile. I soflà tes busis dal nâs une soflade di vite, e l'om al deventà une creature di vivent. Po dopo, il Signôr Diu al plantà un zardin tal Eden, de bande di soreli jevât, e li al metè l'om che al veve fat. Il Signôr Diu al fasè butâ fûr de tiere ogni sorte di arbui, che a jerin un spetacul dome a viodiju, e bogns di mangjâ, e l'arbul de vite tal mieç dal zardin, e l'arbul de cognossince dal ben e dal mâl. Dal Eden al saltave fûr un flum par bagnâ il zardin, e di li si divideve par formâ cuatri braçs. Il prin al à non Pison, al zire tor ator de tiere di Avile, là che al è aur. L'aur di chest paîs al è rût, e si cjate ancje pes, cjenûl bon e piere di onice. Il secont flum al à non Ghicon, al zire dulintor de tiere di Cus. Il tierç flum al à non Tigri, al scor a soreli jevât di Assur. Il cuart flum al è l'Eufrat. Il Signôr Diu al cjapà l'om e lu sistemà tal zardin dal Eden par che lu lavoràs e che al fasès di vuardian. Il Signôr Diu al precetà l'om cussì: Tu puedis mangjâ ducj i arbui dal zardin, di ducj i arbui dal zardin, ma l'arbul de cognossince dal ben e dal mâl no tu âs di mangjânt, parcè che la dì che tu mangjarâs, tu murarâs. Il Signôr Diu al disè: Nol è ben che l'om al sedi di bessôl, mi tocje di dâi un jutori, che al sedi so spieli. Il Signôr Diu al fasè, simpri cul pulvin, il stamp di dutis lis bestiis salvadiis e di ducj i ucei dal cîl, e ju menà denant dal om par che us metès un non. Ognun al varès vût di puartâ il non che l'om i varès metût, e cussì l'om ur metè i nons a dutis lis bestiis, ai ucei dal cîl e a dutis lis bestiis salvadiis, ma pal om no si cjatà un jutori che al fos so spieli. Alore il Signôr Diu i fasè vignî al om une sium tant grande che si indurmidì. I gjavà une cueste des sôs e al tornà a sierâ la cjart al so puest. Po, cu la cueste che i veve tirât vie al om, il Signôr Diu al fasè une femine. E le menà denant dal om. Alore chel al disè: Cheste volte mo sì che e je vues dai miei vues, e cjar de me cjar. Cheste si clamarà femine, par vie che e je stade gjavade fûr dal om. Par chel l'om al bandone so pari e sô mari e si tire dongje de sô femine, e a deventin une cjar sole. A jerin po ducj i doi cros, tant l'om che la femine, ma no vevin rivuart un dal altri.